Continuando con la clase 2 de guaraní. Vamos a ir haciendo las pronunciaciones del 30, 30 palabras. 31, eira, miel de caña. 32, eirete, miel de abejas. 33, eiru, eira, ru'ã, abeja. 34, añete, cierto, ciertamente. 35, heta, mucho. 36, hetaitereirasa, demasiado mucho. 37, añapire, piel del diablo. 38, guive, desde que. 39, hasẽngy, llorón. 40, guyra, pájaro. 41, naiméi nendive, no estoy con vos, naiméi nendive. 42, guaig̃ui, guaig̃ui, anciana. 43, paha, final. 44, hũmba, todo negro. 45, guaig̃uingue, pájaro nocturno, urutau guaig̃uingue, guaig̃uingue. 46, guarã, que significa para. 47, ha. 47, ha, aha, reho, oho, es irse, ir o irse, según el contexto. 48, he, rico. 49, he'ẽ, dulce. 50, he'ise, significa. 51, hecha, ver. 52, heja, dejar o deja. 53, heka, buscar. 54, hendu, escuchar, oír. 55, henói, llamar. 56, hesakã, claro. 57, chupe, él, lo o a él, el significado según el contexto. 58, taguato resay, aguardiente. Taguato resay. 59, ikatu, puede ser. 60, oime piko ikotýpe, está en su pieza. Oime piko ikotýpe, está en su pieza. 61, ilája porã, simpático, amable, según el contexto también. Después de terminar con las pronunciaciones de las 7 clases, estaré haciendo oraciones y algunos diálogos para que puedan comprender mejor el idioma guaraní. Muchas gracias por seguirme y mucha suerte con la pronunciación.